aijjé no ni? Hoddúr manúic musolman óiye. E manúic asé, giya, Ingirás ól. Buijjó né hotá? Te etolla hoóidde bazi ókkol tuáñra bábo ki? Te héçe bútore añára faf goijjí de ki? Añárar uore giya musibot aiccé endilla. Añárar yián fúno. Añárar éçe, añárar decót mazé, éçe de asé Islam nái. Añárar decót mazé Islam nái. Musolman asé de Islam nái. Giya, gór gór moloi, gór gór háfes, gór gór de asé, giya, nawan waiyer, jamator amir. Héçe kiyólla Islam no táito? Islam nái éçe, Islam nái. Islam nái de keén hoó faro ni? Hítara kolma fori baade nazaiz hár. Kolma fori baade moloiye foila cómot moloiye hár de nazaiz. Nazaiz honnán ebbe dhoóñr gán. Honnán dhoóñr? Hoó de añára zoutuk, zoutuk lodde yián. Añára cúnar bután diya foribó. Añárar de asé, añár guccí aile de asé, 360 zon manúic aibo, 60 zus gora foribó. Tar baade asé, edún edún zoutuk diya foribó. Hodún? 4 lak, 3 lak, 2 lak, zattú zeén loi fare, endilla zoutuk diya foribó. Buijjó né hotá? Íba Islamor ham né? Íba de honó Islamor ham no. Islame hoódde hondilla, tuñí zodi faro de óile, tuáñttú zodi toufik asé de óile, zerfuar bafore, koinnar bafore kessú diyaré aiyó. Hítarattú kessú no háiyo, hítarar sis no loiyó. Hé, mana goijjé de. Kuran Córif ot mana goijjé, hádis ot mana goijjé. Kuran Córif ot sáf gorí hoiyé. Kessú faillé híbare diyaiyó. Héndilla zagar mazé zodi morotfuaye, tar baade maiyafuattú zulumor uore zulum goron, maiyafuar uore ende zulum, aró zulum goron bóle, íbattú loi aiyón. Toi íba hottú aiccé, akida hottú aiccé de íba, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor agottú maiyafuaindóre zulum goijjé de híba, ya añár foila cúrur mazé añárar decót foóñiccé íba. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam no aite, duniyar uore no aite, yar agottú maiyafuaindóre zulum goijjé de zulum íba, ya añárar foóñiccé. Islam asé né ar? Islam cíkaibo de híbaye zodi héndilla zodi goré de óile, ar une keén goríbo? Toi añárar bútore, mane faijja thiya keén tabbe? Faijja thiya tabbe. Toi Islam asé né? Musolman, nomaz forer musolman. Giyan nomaz forer de eçé, mane de asé, keraat to sóiyi nái. Kolbongo sóiyi gorí fori no fare. Keraat to sóiyi gorí fori no fare. Nomazor mazé hondilla gorí boá fore sóiyi nái. Kiyé théngore de asé, ficcá ongol di boiyér, kiyé de asé, kiccá kiccá gorí boiyér. Ruta dula dula hozun asé de na, hín de asé, nam ke waste musolman buli hoi ar uottú lebel di de. Íba foto, dikur, dikur. Dikur. Añár hísabor mazé dikur hín. Fosare gúri raikké de. Fosare gúri raikké de. Toi híyanor mesala aró hoó zadde hondilla, híyanor hotár mazé cúna, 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 cúna manil loi are. Fathi baner de. Hí moloi sáb ókkol no né? Gom gorí báffe añí hoói de hotá. Hí musolman no né, cúna cúna manil loi. 200 manúic faiyé bóle, cúna cúna loiyaré. Híin loi, híin aní, tar baade Dilmá moiddé aníyaré, imam banadde. Hí moloi sáb né? Tuáñra gom gorí hoó. Zibáye niki Allar hókum Rosulor torika mozin góliyaré mok marer, mariyó dekár, héçe 8, 9 bosór foijjonto héçe de asé zindigani gorédde faáror bútore. Híbare mane no maner, ek kuñur hodún de asé ya, nazaiz zaiz no siní de. Híinore de asé imam manedde moloi sáb ókkole, kiyólla? Híbar bútore moloi sáb giri nái de tolla. Allah hoiyé mozin nái de tolla, Islam nái de tolla. Héçe añárattú imam ówa foredde, añárattú soddar bana foredde, Islam mozin moloire. Hítara manedde moloi ókkole ya manedde hare, Dilmá moiddare. Na dari asé, na tattú sokol, uggúa nur sokol asé, na kiccú asé. Hítare zodi imam banaiyaré fisóttu zodi muttodi ói zade moloi ókkol, Híin manúic né, híin Islam né? Híin Islam né? Híte Islam ki buzibó? Híte ki Islam ki zanibó? Hítarattú Islamor nicána nái tattú. Tattú Islamor, gaar mazé Islamor nicána nái. Kiccú nái tattú. Na dari asé, na kiccú asé. Há? Ítara ki buzibó? Buijjó né bazi ókkol? Tuáñra zedún hoibá hoó, ikká hoó, ene iye, fuane iye, nizam mari táko. Kiyólla Islam nái de tolla? Islam táite óile guzori uiththó. Bangladecór mazé híin ódde, hítara eçe nuksan, Islam mazé no solodde tolla. Nuksan ódde. Honódin endilla no faribó. Abu Ammar 13 fór guli maijjé buli hoiyé de moré, añí eçe hoiyé de fúinnom. 13 fór. Uggúa no fore gaar mazé. Hone no felaito no de, hoitto no de, Allaye. Yián zibar uore, ibar uore ziyán óiye, híyan de asé, tuáñrar emtahan ódde. Tuáñrar zedún Rohingya asé, hínor emtahan. Hotá buijjó né? Ar híbaró emtahan gorér. Híba hoó de hoó de asé né nái? Zeén niki Ibrahim Kholilullaré onot félaiye. Onot hone félaiye de, Allah zodi no saito buli ar onot no félai no faitto né, híbaré onot félai saiye. Allar hókum óiye de onot félaiye de. Hone? Nomurude. Nomurude onot félai, aré héçe yó de Allar zikir goijjé de. Allaré baade ar honikka no mane héçe yó. Te hétolla Allaye hoó de ki, onoré hoó de hondilla na ekkán kec uddá no furibán. Eén hoiyé de. Te ibá yó héndilla zodi táke de óile Bangladece kessú gorí no faribó. Hone kiyé gorí no faribó kessú. Allar hókum ówa foribó, hámaha. Buijjó né? Zodi ibá mout ó, í tar ibá de tuáñrar uore gozob aiccé de. Ibá jonnotot zaibói, Dil Mahmudor tokrir tuáñrar uore, há? Rohingyar Allar hókum Rosulor torika mozin, zibáye hoór, híbare, ebbar ibár nam uddá fúni no faror. Kemor mazé, há? Zeduggún Allah wala manúic accíl, Islam mozin manúic accíl, añárattú hín baicca ói ói. Kessú mura bútore goillói né, ar kessú Bangladecor kemp, giyanone ziyólor mazé goillói goi, ar kessú mari félaiye. Islam mozin manúic accíl de hín. Ar hín eçé Islam asé de nái? Musolman asé. Musolman pakka, musolman asé. Kolma foijjé bas. Kiyólla híye dara yián, yián kiyólla loi de hoó né? Kolma fori musolman zaibo, giyanone jonnotot zaibo hoi de yián, yián dóri roi de. Kolma fori jonnotot zaite, oinor añára ówa foribo, oinor añára. Oinor añára ówa foribo, añára ói baade, ho házar bosór, ho cót bosór, ho kuthi bosór baade, tui jonnotot zaiba de. Kolma foijjé de yiánor giyan loibo de. Ho házar, ho kuthi bosór táa foribo, hono jahannamor mazé. Zoli zoli. Ó bazi ókkol, tuáñra kemor maincóre hoiddé. Goró, manúic ín gorob ói zagói. Manúic ínore gorob gorí félo. Amam asé de íne, ar hono jaháilore bút di, tar baade tuáñra gorob ói zagói. Tuáñra gorob ói zaiba de, gorob ói zaiba goi de. Ziín niki bútore goille, híin de asé jonnotot zaibói. Allar zodi hókum ó, jonnot ín zodi tuáñra zodi no mano de óile, insán emtahanor mazé fas zodi no ó de óile, ín gorob ói zaibo, tuáñrar dec no táibo, zaibo goi. Hone loibo? Moge loibo de. Kiyólla? Mog tuáñrattú aró gom de, tolla Allar nozdik. Allar nozdik Mog tuáñrattú aró gom. Duniyar mazé zedún niki hókum manúic banaiyé, hér bútore bekkúnottú niric gom óiye de Rohingya. Hér bútore bekkúnottú niric óiye de Rohingya. Kiyólla, tuñí hé kiyólla hoór, tuñí ki zano? Zanom de mui ki hoór nái? Duniyar mazé Allaye zeduggún sis asé bekkúnor dec di. Far walare far di. Hotá no buzó? Dec walare foittó zatore dec di. Baijje Sinaiyó dec faiyé. Tar baade, mane, Vietnamó dec faiyé. Tar baade, Thailandó dec faiyé. Tar baade í bekkún de asé gair koum. Allaré no mane de koum. Tar baade asé Cambodia dec faiyé. Hé, enen zedún niki Allaré no mane de koum asé, bekkúne dec faiyé. Honikka ar giya nái. Dec tára nái. Hotá no buzó? Borma mazé Samma Muru asé, ítarao faiyé dec. Ítara tó hono decóttu dao no gorér. Ítara yó de faror bútore ítara yó dec faiyé. Rohingya yó giya dec no far. Rohingya bekkúnottu aró niróc óiye de tolla, amol hóraf de tolla. Rohingya to kiccú nái. Rohingyattu maáyo nái, bafo nái, báiyo nái, bóino nái, kiccú nái Rohingyattu. Buijjó né hotá? Adoró nái, muhábboto nái, kiccú nái, amanoto nái, amanoto nái. Há? Bekkún kiyanoti ól. Bekkún kiyanot gorón. Rohingyare kiyanot keén keén gorí gorér. Beduggún manúic mari félai baade Rohingya yar moto Mog bagire e manúic asé mal ókkol bácai bácai loizai loizai dedde. Ki Rohingyar kiyanoti gorér de né? Í kiyanot no né? Há? Amanot nái de kiyanot ól. Há? Kiyanot ól. Ze niki Allaré no sai, en hoiyé. Ítaré to manúic buddó ódde tuáñra. Nuwe nesile ne ki dóro, tuáñra Allar hotá héddur fúna no foribó. Tuáñra yián tuáñra goró. En hoiyé de no ni? Hone hoiyé de? Nuwe nesile, tuwe nesile hoó de biya. Janmonor. Há?